Evet arkadaşlar, Garden by the Bay keşfimiz devam ediyor. Devasa akvaryum. Çok büyük balıklar. Su biraz bulanık. Kamerada gözüküyor mu balıklar? Özellikle şu ortadaki çok büyük. Ve Big Fish Aquarium. Kurbağa sesi geliyor. Gölün ortasına tam su fiskeğisi koymuşlar. Kocaman, devasa bir park. Gördüğünüz gibi spor yapan insanlar her yerde. Sanırım buradan daha iyi bir görüntü alabilirim. Kurang tersenyum kita. Oh, apa ya? Enggak. Tersenyum. Burada herkes fotoğraf çekiyor profesyonel kameralarla birlikte. Gördüğünüz gibi. Bakın. Şuradaki dayı tam bir profesyonel. Taşın tepesine çıkmış. Çünkü bütün park Super Tree ağaçları ve Marina Bay Sands oteli gözüküyor bu alandan. Herkes en iyi kareyi yakalamaya çalışıyor.
Hava yavaş yavaş kararıyor. Bakın ışıkları açmaya başladılar. Şurada. Gerçekten de harika bir ortam. Şuradan bir timsah çıksa ne kadar fantastik olur. Singapur'da denizlerde timsahlar yaşıyor. Daha. Evet, şuradan başladık yürümeye, parkın içine. Super Tree ağaçları gördük. Bugün Marina Bay Sands Oteli'ne, alışveriş merkezine ve Merlion aslan heykelini gördük. Bugünlük tüm turistik noktaları gezmeye başladık. Şurada tam bir kocaman kaplumbağa motifi yapmışlar. Peki sandalyesini alıp gelmiş video çekmek için. Can you hold this camera for video? Can you hold camera, please? No, mine. You should mine. I know you. You just only hold, okay? This is not record. 你帮他拍一个，啥意思？那你帮他拍一个。 Me. Just only hold. 哦，OK。 Thank you. Thank you. Help me to take a photo. Yeah. Okay. Evet, Çin teknolojisi durmuyor arkadaşlar. Sürekli inşaat projeleri devam ediyor Singapur'da. Çünkü çok fazla yatırım alan bir ülke. Güvenilir. Ülke güvenilir ve ekonomisi iyi olduğu için çok fazla yatırımcı çekiyor Singapur. Ve haliyle de insanlar bütün paralarını buraya getiriyor. Yani burada iş kuruyorlar. Bu şekilde de Singapur
kalkınıyor ve ekonomisi büyüyor. Evet, şu an Garden by the Bay'e doğru gidiyorum. Orası da Singapur'un görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Orayı da birlikte gezeceğiz. Ve otelin görünümü inanılmaz derecede büyük bir otel. Burada çalışan insanlar, AVM'de çalışan insanlar burada genellikle dinleniyor. Bakın matını getirmiş. Bu şekilde yatıyorlar. Bu da Singapur'un bir diğer yüzü. Bakın, dinlenen. Bunlar genellikle göçmenler. Bunlar başka ülkelerden gelip Singapur'a çalışmaya gelen insanlar. Yine yemyeşil. Güzel çiçekler, ağaçlar. Ay, Singapur'da gezince insanın böyle ufku genişliyor, içi açılıyor. Bu kadar temiz ve düzenli bir ülke. En güzel Starbucks diyebilir miyiz? Diyebiliriz, yemyeşil. Asya'da TikTok çok meşhur. Yani insanlar burada her yerde video çekmeye bayılıyorlar. Özellikle kadınlar, kızlar. Ve Singapur'da her yerde, her vakit koşan insanlar, spor yapanları görebilirsiniz. Yani yağmurlu bir havada bile ben spor yaptıklarına şahit oldum, gördüm. Ve şu kamerada çıkıyor mu bilmiyorum da karşıda yapay 3 ağaç yapmışlar. Otel. Ya o kadar büyük bir yapı ki dünyanın en güzel oteli. Arkadaşlar burada bu horoz sokak hayvanı gibi. Kimsenin değil yani, ortada geziyorlar.
buraya yapay kum getirmişler. Palmiye ağaçları ile birlikte fake Maldivleri oluşturmuşlar. Londra'daki London Eye'a benziyor. Arkadaşlar şu an yürüdüğüm yolda Garden by the Bay'e doğru gidiyoruz. Orası da yeşilliklerle, ağaçlarla dolu. Bir kısım ücretli, bir kısım ücretsiz. Biz bugün ücretsiz kısmı gezeceğiz. Çünkü biletler çok pahalı. En düşük bilet 30-40 Singapur dolarından başlıyor. Yani benim gibi düşük bütçeli gezgin için bu fiyat yüksek. Çünkü YouTube'a yeni başladım. Henüz YouTube'dan para kazanma açılmadı. Bunun için sizin değerli yorumlarınız, attığınız beğeniler ve aboneler sayesinde bir yere gelebilirim. Burası seafood restoranı. Buraya gelmiştim daha önce. Bütün tur acentaları turistleri ilk olarak buraya getiriyor. Burayı gezdiriyor. Ondan sonra diğer Singapur'un görülmesi gereken yerlere götürüyor. Tam beklediğim gibi. Burası da kalabalık. Evet, aslan figürü her yerde. Ve bir sonraki noktamız Cloud Forest. Biletleri şu karşı taraftan alabilirsiniz. Burada çok fazla yiyecek ve içecek seçeneği mevcut. Evet, biz tam karşıya gideceğiz, bu yapay 3 ağacın bulunduğu yere.
Evet arkadaşlar, bu geldiğimiz yapının ismi de Super Tree Grove. Yani Singapur'a gelirseniz mutlaka burayı rotanıza ekleyin. Gece burada ışıklandırmalar oluyor. Bakın şu tepeye çıkabiliyorsunuz. Ama ücretli tabii ki, bilet almanız gerekiyor. Super Tree ağaçları. Buraya metroyu kullanarak Garden by the Bay istasyonunda inip buraya sadece 5 dakika mesafe yürüyüşle gelebilirsiniz. Fiyatları. Evet arkadaşlar, bugün Clarke'ye gidiyoruz. Şato gibi otel yapmışlar. İlginç bir bina. Singapur sokakları inanılmaz derecede temiz. İnanılmaz derecede temiz ve düzenli. Evet arkadaşlar, Chinatown'dan sonra bir sonraki durağımız Clarke. Evet, bot turları yapabileceğiniz yerlerden bir tanesi. Evet, burası Chinatown'dan sonra gece hayatının bir sonraki adresi. Burada çeşitli restoranlar ve barlar mevcut. Burası da turistik noktalardan bir tanesi. Her yeri böyle Singapur bayraklarıyla donatıyorlar. Çünkü Singapur'un ulusal günü yaklaşıyor. 9 Ağustos Singapur için önemli bir gün.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün Singapur'un East Coast Parkı'na geldim. Bugün birlikte East Coast Park'ı gezeceğiz ve burada ücretsiz nerede kamp yapılır, nerede yemek yenir, bunların hepsini göstereceğim. Sizin de bildiğiniz gibi Singapur gerçekten pahalı bir ülke ve aynı zamanda konaklama da çok pahalı. Oteller gecelik $100'dan başlıyor. Burada ücretsiz kamp yapabileceğiniz alanlar var. Onları size göstereceğim bu videoda. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Şimdi hızlıca videoya geçebiliriz. Evet, bugün Singapur'un doğu bölgesinde East Coast Park'tayız. East Coast Park'ta D ve E bölümünde kamp yapabilirsiniz. Ücretsiz ama aynı zamanda da izin almanız gerekiyor. Çünkü Singapur gerçekten kuralcı bir ülke. Her gün güvenlikler tarafından kontrol ediliyor. İzin belgesi soruluyor. Şöyle uzunca göstereyim. Bakın burada konaklayabilirsiniz. Çok fazla kamp yeri mevcut. Gerçekten güvenli bir ülke Singapur. Gönül rahatlığıyla kalabilirsiniz ve böylece konaklama ücreti ödememiş olursunuz. D ve E bölümünde kamp yapabilirsiniz, çadır kurabilirsiniz. Çünkü East Coast Park gerçekten çok uzun mesafeli bir yer. Yaklaşık 30 kilometre diyebilirim baştan sona kadar. Burada aynı zamanda duş ve tuvalet yerleri var. Onlar da ücretsiz. Ve aynı zamanda su içebileceğiniz yerlerde temiz su da mevcut. Ve East Coast Park'ta yürüyüş yoluna gidebiliriz. Bugün pazar. İnsanlar ailesiyle birlikte geliyor buraya. Burada vakit geçiriyor. Tatilini yapıyor. East Coast Park'ta mangal yapabilirsiniz. Ama onun için belirli bir ücret ödemeniz gerekiyor. Yine aynı şekilde online olarak. Onun ücreti de yanlış hatırlamıyorsam 10 Singapur doları. Evet. Mesela şu evlerden de bahsedeyim. Bunlar devletin yapmış olduğu evler. Bunları kendi vatandaşına, Singapur vatandaşlarına belirli bir yıl kiralıyor. Mortgage sistemi gibi. Yani kira ödeyerek ev sahibi oluyorsunuz. Gerçekten benim en çok keyif aldığım noktalardan bir tanesi East Coast Park. Buraya daha önce geldim, kamp yaptım. Evet. Bakın sandalyesini alıp bisiklet kullanan ve spor yapabileceğiniz gym de mevcut. Arkadaşlar East Coast Park'ta çoğu şey ücretsiz. Çünkü hükümet halkın sağlıklı olmasını istiyor. Ama da Singapur'da alkol fiyatları çok yüksek. Yani ekstra vergi var alkolde. Çünkü sağlıklı ve genç bir neslin yetişmesini istiyor. Singapur'da yürüyüş alanındayım. Şapkayı geriye taktım.
Çünkü rüzgarlıydı biraz önce. Zaten ben ne zaman videoya başlasam, kamerayı açsam ya yağmur yağıyor ya fırtına kopuyor ya da şimşekler çakıyor. Yani kamerayı almadan önce gerçekten hava güneşliydi. O kadar güzel bir hava vardı. Bugün tamamen spontane İskos Park'ı gezdiğim ve yürüyüş yaptığımız bir video olacak. İskos Park. Ve ücretsiz tuvalet ve duş bölümünden bahsetmiştim. Hemen gösterelim. Şu alan. Burada kadın ve erkek olarak ücretsiz bir şekilde ihtiyacınızı görebilirsiniz. Oraya doğru. Burası yürüyüş ve koşu alanı. Burası da bisiklet alanı. Zaten bisikletler de geçiyor. Ben buradan karşıya geçeceğim. Bakın şuradaki de içecek otomatları her yerde var Singapur'da. Yani bir Japonya değil ama burada da çok fazla içecek otomatı var. Singapur'dan daha önce de bahsettik. Burası çok uluslu bir ülke. Hindistanlı, Malezyalı ve Çinli insanların yaşadığı küçük bir ada ülkesi Singapur. Yani 3 farklı ülke, 3 farklı kültür ve 3 farklı dil ama birbirlerine saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde yaşıyorlar. Bakın şurayı da göstereyim size. Burada mangal yapabiliyorsunuz. Tabii önceden ödeme yapıp izin almanız gerekiyor. Böyle ufak seyir tepesi yapmışlar. Ben birkaç kez oradan atladım ama zemin tamamıyla kayalık. Allah'tan ayağım kırılmadı. Ucuz yırttım. Ve böyle bisiklet kiralayabileceğiniz yerler de mevcut. Çünkü güzel oluyor. Park çok büyük. 30 kilometre. Bisikletle hem spor yapmış oluyorsunuz hem güzel, kaliteli bir vakit geçirmiş oluyorsunuz. Ve voleybol oynayabileceğiniz yere geldik. Singapur'u gerçekten çok seviyorum çünkü gerçekten güzel bir ülke. İnsanları çok saygılı. Mesela çantamı ben şu an restoranta bıraktım. O kadar güvenli ve güzel bir ülke. Singapur'da insanlar genellikle denizde yüzmüyor. Havuzu tercih ediyorlar. Bunların birkaç sebebi var. Onlardan bahsedeyim. Birinci sebep, insanlar güneşten etkilenip yanmak istemiyor. Yani sürekli beyaz kalmak istiyorlar. Her Asyalı'nın olduğu gibi. İkincisi, bakın, plaj kirli gibi gözükebilir ama plaj kirli değil. Çünkü diğer ülkelerden atılan bütün plastikler buraya geliyor. Yani ben her gün dikkat ettim. Her gün temizleniyor ama yine de o atıklar kıyıya vuruyor. Yani şu an bu temizlenmiş hali. Çünkü şu an Singapur'da muson zamanı, çok fazla yağış oluyor. Dalgalar sürekli, bakın, odunları getiriyor buraya. Yoksa Singapur gerçekten çok temiz ve
Muhteşem bir ülke. Evet, Singapurluların niye denize girmediğinden bahsediyordum. Yarım kaldı. Yani denizler o kadar girilebilecek düzeyde değil. Mesela bir Tayland gibi değil. Mesela en muhteşem diyebileceğimiz yer Sentosa Adası. Sentosa Adası bir nebze güzel. Ve arkadaşlar burası bir okyanus. Gördüğünüz gibi Singapur'un en büyük ekonomisinin payı limanlardan geliyor. Buradaki bütün gemiler yabancı bayraklı gemiler. Bunlar her Singapur'a demirlediğinde para ödüyor Singapur'a. Aynı zamanda yakıt ikmali sağlıyor. Ve sürekli denizin üstünde demir yığınların olması da denizi ister istemez kirletiyor. Ve diğer bir neden ise okyanus olduğu için burada köpek balıkları da görülebiliyor. Çünkü kocaman bir okyanus. Aynı zamanda da susamurları çok. Seyir tepesine geldim. Bu Hindistanlıların favori oyunu. Bunlar kriketi çok seviyorlar. Evet, bu East Coast Park'ın tarihinden de bahsedelim. 1970 yılında açılıyor bu park ve ağaçlandırılma başlanıyor. Gördüğünüz gibi her yer yemyeşil, kocaman bir park. Giriş ücretsiz. Ücretsiz duş, tuvalet ve içilebilir sular mevcut. Ailenize gelip kamp yapabilirsiniz, mangal yapabilirsiniz. Yani bütçe dostu gezgin arkadaşlarım için en önemli bir sır olsun. Burada kamp yapabilirsiniz. Gerçekten çok güvenli bir ülke. Kimse sizi rahatsız etmez. Çünkü aile yeri burası ve insanlar birbirine saygılı. Sanırım burası Seyir Tepesi'nden çok Hindistan Tepesi olmuş. Hepsi Hindistanlı arkadaşlar bunlar. Bunlar buraya çalışmaya gelen kişiler. Şimdi ben kamp bölgesinden başladım. Kamp bölgesi D. D ve E. D bölgesinden başladım. Geriye doğru yürüdüm. Çünkü alfabetik sıraya göre yapmışlar. Geriye doğru yürüdüm. Burada yemek yiyebileceğiniz restoranları göstereceğim size. Yani insanlar burada müzik açar, dans eder, yemek yerler. Kimse kimseyi rahatsız etmez. Ya, deniz çekiyor beni ya. Direkt denizde yürümek daha güzel. Bütün stresi alıyor insanı. East Coast Park hatıra videosu kalsın bu da. Kamerayı uzun süre tutup konuşmak da gerçekten zormuş. Bunu uzun süre yapınca anlıyorsun.
Evet arkadaşlar, East Coast Park'ta ve Singapur'da en çok dikkatinizi çeken şey ne oldu? Benim en çok dikkatimi çeken çok fazla Hindistanlı var. İnanılmaz derecede. Yani ülke nüfusu zaten yaklaşık 6 milyon. Ama her yerde Hindistanlı var. Singapur bütün ekonomisini teknoloji ve limanlara borçlu. Onun dışında doğal kaynağı olmayan bir ülke Singapur. Yani burada domates ya da biber ekemez. Bu ürünlerin hepsi, sebze ve meyvelerin hepsi yurt dışından tedarik ediliyor. Evet arkadaşlar, bu yol bu şekilde devam ediyor. İleride çok fazla restoranlar da var. Aynı zamanda barlar da mevcut. Evet, Singapur East Coast Park videomuzda bu şekilde. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.